Deithor havar arat atum pen sitame sa chutik-i pen hem kachibuche-i avarsai kachepalong pon. Bokajan Railway Station along pen Kamrup Express a-train along lin 25 aganja kenep ponlong. Mirimili adong PS havar along tovar keselamle pen ajok rat atum keningri. Kechunghu pen bang kethom ariso atum hem kangsam kachebeng damnang. Karbi Anglong ke Ser Anglong pule pudet sitame hengnone. Ajat le size tiki men sitame ali chelong. Lason thakthaksi penang an Karbi arat atum pen sitame sok sang chitiki pen kereng pon asarvai sai chelong ponlo. Lason thakthaksi Duarbagori MAC constituency parlo pon angkang penang an arat atum sa chitiki pen alanglitum kereng avarsai chepalong ponlo. Lasonsi George Tokbi pen sitame alangli pen sitame methang jongjong pen chepaduk ponsi chiri throk an alanglitum sa arong chitiki pen alanglitum hem chubuche avarsai chepalong ponlo. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Non corona avur kejumput ahut pen sitame araki bepar atum alanglitum ington ponpelang. Aru niphai 31 aningve Bokajan Railway Station Kamrup Express along pen train along NF Railway atum pen lin 25 aganja kenep ponlong. Laso ganja ador hithi khulal along putangte 80,000 an longponji puti alanglitum pachini pon. Karbi Longri Abirta han Inghan Langso pen Long Mukrang Bey. আমাৰ বোকাজান platform duty আৰু লগত মই পেট্ৰলিং, বোকাজান প্লেটফৰ্মৰ patrolling checking, regularly checking কৰা যায়। এইটো টাইমত আজি ডাউন কামৰূপ যোৱাৰ পিছত আমি ছাছপেক্টেড এবেণ্ডন টাইম, এবেণ্ডন বেগ, কাৰ্টুন আমি পাওঁ। লেটাৰ অন থানা আমি চেক কৰাত মানে ছাছপেক্টেড গাঞ্জা এৰাউণ্ড 23 এবভ অকণমান কেজি গাঞ্জা, ছাছপেক্টেড গাঞ্জা আমি ৰিকভাৰ কৰোঁ। ছাছপেক্টেড গাঞ্জা বেগটো কোনে আনিছিলে বৰ্তমানলৈকে আমি সন্ধান পোৱা নাই। কাৰ এতিয়া তদন্তটো আমাৰ কণ্টিনিউ হয়। এইটো বজাৰ মূল্যটো এৰাউণ্ড নিয়াৰ টু 80,000। Mahamaya MAC constituency parlo pon angkang Mirmili adong polling station along kedamtang kilik aphrang EM Longsing Teron pen sitame laso arong arat ahavar kedam kevang kesung aputhak dolong lapen tovar selam piponpo pusi alangli lamchak chechak ponlo. Puvoiphit sitame pini arni an sitame laso lamchak kepapleng piponpedet ajok laso havar arat atum pen ning kangsamsi chepaklang pon. Lapen non kevangji MAC election aphrang aphrang jongsi dolong lapen tovar selam piponpe pulo tangte alanglitum non kevangji MAC election ke Lunsing Teron aphan alanglitum cherapdun thekthelo pusi laso havar arat atum pen pachini pon. la tovar akesung chot kalilang, non nelitum akesung ison dothulang, labangke nelitum parai harai bade rongbai rongthak kachehelat atovar dolang, la nelitum la dolong. Nelitum labangso adolong ko-an aningkan pen hadak laso arong bochelo pen ke nelitum rong labangso achek adolong pensi chehelat bom. Sitame non government dokok aphi nelitum government along batai batai kechebat dukdun pen aphi EM Lunsing sir ta labangso adolong nangpipo pu kachechak batai nithom amena vangsi labangso adolong nangselam pipo pu kachechak dolo. Bonsitame non pu arni sitame nujok akhong ta somker kelang. Lasi nelitum labangso aphuthak ta ningduklo je EM Lunsing sir kachechak ison son ni vet do ta la thangta papleng plelang. Lasi nelitum la kachiri rong arat do-an abangke laso sonni akesung abangke non mat emergency dolo abangke tongsekot pen jongsi ruling government bate EM sir ta nangbor-iponpe pu tangte nelitum labangso ruling government along kachijudunji aphan abangke nelitum matha nangkokpo. Athe ke ko-an pen nelitum non ningkan throksi nerkep alang along chelangdundet ba chepajokdundet aphi sitame nelitum thangnat avar seta labangso arong aphan abangke nanglangle pinlang pusi nelitum chethekdamlong. Kedamtang Aru niphai 31 Udeng Tisso arong amekar Gobin Tisso ahem abi kanghu pon. Tisso asangho abang adap aphrang kanghu pon abi alanglitum chethekdun longsi Dillai Bazar anat kepon bom ahut chethekdun long pensi Dillai Bazar atum aphan alangli birta pachinilo. Lapen Dillai Bazar atum pen ta chekom pensi alanglitum aphan nepdun longlo. Auto number AS09 AC 8027 auto pensi nepdun longcheklo. Kedamtang chuneng lockdown malom pen Kailan, Langso lapen Langvoku ahavar kanghu litpik anlo. Abi achainong kachopangreng abi haihui anta inghupi ponlaplo. Bonta kanghu atum kerepik ajok nepdun longledetlo. Bonta non ke neplongloksi police adeng pajir hodai damkoklo. Bi kanghu pen kachingnang atum Narendra Bordoloi, Diphu Taralangso, 30 atovar kachetok along, Mohammad Swadin Ali, arta 25, ahem Siberi, lapen Mohammad Habdul Rehman, arta 25, ahem Diphu Hiralal Basti pusi pangthekpon. Pini nelitum kanghu kenep along mane neli rong ke Udeng Tisso rong. Anke neli hem abi nang-inghu jok masi vandetlo, amat dak nelitum rong pen inut amonit thekdunlong, lasi ako Dillai information pisi, ako Dillai bojar alongsi kenep thulong, non abangke abi abang chelonglo. Anke amonit abang Miya banghini, inut abang Khomia. Ai non abangke thana along hi dolo. Non thana along abang FIR pilo ningkan 10 aphan pu. Sitame thana pen ta inspector ta ningkan 10 aphan ta nang accept dunlo. Nangli si FIR pilo bo? Oh, neli si FIR pi. Abi ke kona ke thir dolo? Abi ke ini ke chavar hini ke dam-etlo. Non chavar isi non aso jai dokdoklo. Oh, api. Api. Anke non hopta isi pen lote aso jaipo. Jangte la aphrang pen ta lasonsi inghubom halabangso havar lason do ma? Oh, hadak aphrang pen ta hadak malom son bi kangbu ja, kangbu abang dopik, chainong ta ingbo do, bi ta ingbo do, sitame hodai ta nep longle. Parnisi heta hopta hini ma hopta thom aphrang pen ta ajo ta, ajo bajo hini ra adha hota ingbolo, so hota pen an plunglo abang, Alto pensi kevang. Sitame so hot abang bike pen plung tame nep longledetlo. So jo hota pen an chepadunlo, nep long monit pu sitame nep longledetlo. So arni ta nelitum rong pen abi abangke ponlo, ijon abang ponlo, sitame labang kaphere ma chibi dikangkok. Amreng Ingti along lut dikangkok, sitame hala ako arlo Amreng Ingti rong so atum theklong ta jon thom pu ketheklong, anke hala jon ni abang pon pondetlo.